Komisaun Nasionál ba Eleisaun koopera ho Universidade Dili organiza programa kolókiu nasionál kona-ba polítika podér lokál no desentralizasaun administrativa iha Timor-Leste. Atividade ne'e rasik realiza iha salaun apuramentu CNE Colmera Dili, sesta-feira, loron 18 fulan Jullu tinan 2025. Prezidente CNE, José Agostinho Belo dehan, durante ne'e CNE servisu hamutuk ho akadémiku universitáriu, halo programa sira atu estudante sira bele hatene di'ak liután kona-ba polítika podér lokál no desentralizasaun administrativa iha Timor-Leste. Primeiru, tanba depois de Komisaun Nasionál de Eleisoens halo edukasaun sívika no edukasaun eleitorál iha munisípiu no mós iha suku sira no komunidade. I ikus liu ami halo edukasaun sívika mais um modelu debate no halo iha mandato. Entaun, entuziazmu katak partidu polítiku sira, sosiedade sente dehan eleisaun ba munisipál, ba podér lokál ne'e importante. Sira sente dehan buat ida la'ós de'it sira-nia esperansa, sira-nia mehi, maibé loron ruma sai realidade. Tanba ne'e maka Komisaun Nasionál de Eleisoens durante ne'e servisu ho akadémiku sira, universidade sira, UNTL ho Universidade de Dili. Ami promove hela iha área sira ne'ebé estratéjika. Se ita ko'alia kona-ba tama ASEAN, ita presiza mós rekursus umanus. Tanba ne'e maka Universidade UNTL durante ne'e halo hela debate, halo hela diskusaun, ami fó fatin para sira bele hala'o. Iha UNDIL, tanba sira iha sentru ida naran CIFA, Sentru Formasaun Avansadu. Ne'ebé sira fokus liu kona-ba podér lokál ho munisipál, estudu ida-ne'e. Tanba ne'e ami konvida sira mai ita bele halo edukasaun sívika ho modelu semináriu. Ne'ebé konvida ema sira ne'ebé iha autoridade i kompetente, ne'e. Ita haree dehan, ida iha señór Diretór Jerál, ne'ebé reprezenta Vise-Ministru. I responsavel ba munisípiu ho podér lokál nian. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.